Já, við vorum að syngja eitthvað stórkostlegt, eitthvað gott. Og það er akkur það sem drottinn gerir úr okkur. Hann gerir okkur, það er eitthvað stórkostlegt sem drottinn gerir úr okkur. Og þegar við lítum svona tilbaka, þá sjáum við. En það eigum við bara miðað við okkar eigi líf, að þá sjáum við oft á tíðum hvar drottinn hefur komið inn í, hvar hann hefur stíð inn í, hjálpa okkur og svona sniðu okkur til og gert okkur að betri manneskju. En mér langar að lesa hérna í hérna daglegt líf með Ellen White. Það er svolítið gaman að vera að lesa sko daglegt líf sem að það sem hún er að tala um hvernig Guðs vill fá að einmitt að snýrt okkur til, laga skapgerðabresti og lundirni okkar og svo hoppa maður yfir í hérna drottinn kemur og þar er hún að tala um enda tíman og svona það sem er framundan. Og það er rosalega gott að fara svona fram og tilbaka af því það er þetta tvennt. Það er sem sagt við manneskjurnar, hver og ein, ekki hópur, heldur bara hver og ein manneskja sem drottinn mætir og svo það sem að við öllum erum að horfa á það sem er að gerast í kringum okkur. En ég ætla ekki að taka daginn í dag, ég ætla að taka 22. september af því að þar kemur hún inn á svolítið svona skemmtilega hluti. Og ég hef upplifað þetta sjálf, en það segir réttlátir lifa eilíf og svo vera vitna í Jesaja 51:8. Því að mölur mun eta þá eins og klæði og maur eta þá eins og ull, en réttlæti mitt varir eilíflega og hjálparæði mitt frá kyni til kyns. Svo segir hún, ég fann í þeim fatnaði sem ég þurfti á að halda nokkrar ullar flíkur. Sem við fyrstu sín virtist verið í lagi, en þegar þær voru dregnar fram í dagsljósið og hristar vel, komi ljós skemmdarstarf möl flugunar. Við hefðum ekki tekið eftir skemmdunum ef við hefðum ekki athugað þetta svona náið. Mölurinn er svo lítil vera að hann er naumast sýnilegur, en ummerki hans eru augljós. Það skemmdarstarf sem hann vinnur á skinnum og ullar flíkum sýnir að hann er iðjusamur þótt hann sjáist ekki og ekki sé við honum búist. Þegar við hugsuðum skemmdarstarfið sem mölurinn hafði unnið í leynum, myndi það okkur á sumar mannverur sem við höfum þekkt. En hve oft við höfum haft kvöli hjarta yfir einhverju sem fram að þessu hafði verið hulið sjónum allra og kom snögglega í ljós í ytri hegðun þeirra, sem við höfðum vænst betra af og leiddi í ljós hið sanna innræti þeirra. Þegar lundernið var skoðað í ljósi orðs Guðs, reyndist að vera eins og möletið klæði. Sé það hrist og prófað koma í ljós skemmdarverk sem farið hafa fram í leynum árum saman. Það tók tíma fyrir mölin að vinna skemmdarstarf sitt svo hljóðlega í myrkrinu. Og það tekur tíma fyrir barni eða ungmenni að fara smá saman að líða vel og vera sælt og örugt með óhrein skilni og einhverja synd sem hulin er mannlegum augum. Hver einstök athöfn, hvort sem hún er góð eða slæm, myndar ekki lundernið. En það er hugsanir og tilfinningar sem dvalið er við leggja grunn að samskonar athöfnum og dánum. Gættu þess að stíga ekki fyrsta skrefið á leið syndarinnar. Ef þú leggur grundvöll lundernis þíns með hreinu og dygðum prýttu lífi og leitar eftir hjálp og styrk frá Guði, verður lundernið þitt ekki eins og möliti klæði heldur fast fyrir og heilt í gegn. Mér fannst þetta, hérna, þetta talaði til mín og mér fannst þetta góðu boðskapur. Ég nefnilega bjó í gamlu húsi hérna í Hafnarfjörðinsinni og gamlu skápur og allt gamast náttúrulega þarna inni. Og ég man ullar fötin mín þá, hérna, þess að þegar ég var að taka þau fram og þá var svona eins og göt af þeim. Og mér var sagt að þetta væri svona gæti verið mölur þarna. Og ég fer að rífa allt út úr skápunum og hrista þetta allt til og svona. Og þá einmitt, ég átti þess að bók þá. Og man eftir þessu að
þarna upplýði þetta nákvæmlega svona og marga flíkur sem ég þótti rosalega vættum ég hendi þeim bara þetta bara, ég bara tæmdi eiginlega skápin og hreinsaði allt eftir en ég skildi hvað hún átti við af því ég hafði upplýði þetta sjálf það sama átti við nákvæmlega þessu sama stað í garðunum þar sem ég rauninni byrja að ganga með Jesú það í þessu gamla hús í Hafnarfirði og það var gamall garður og hérna rosalega mikil vinna í garðinum og ég var engin garðyrkjukona, hafði aldrei komið nálægt neinu svona en var svona að reyna, það voru konurnar í götunni, þær voru allar svo mikla garðyrkjukonur og þær voru aðstofa mig og hjálpa til og sérstaklega ein þeirra og hún var einmitt að hérna kenna mér það að ef að illgresi fær að vaxa bara frjálst að þá krækir það sér utan ræturnar á kannski blómum og trjám sem við viljum að vaxi og hérna og það kæfir hægt og rólega það bara það tekur alltaf næringu frá því sem við viljum láta vaxa og það kæfir þá jurt og hérna og þannig að hún var alltaf að segja mikilvægt að taka illgresi og svo las ég um einhverju svona grasabók akkurat þetta að sá sem að hérna nennir ekki að hreinsa garðin sinn bara nennir ekki að hreinsa garðin sinn að hann mun akkurat upp sem sagt uppskera bara illgresi og þetta tók ég líka til mín nákvæmlega þetta að ef ég nenn ekki að sinna því sem að Guð er að og leyfa honum að komast að mér að þá mun bara vera illgresi hér innra og já Þetta allara þetta svona að upplifa eitthvað í náttúrunni, í umhverfinu og geta sett það saman við það sem Guð er að kenna okkur. Það er nauðsynlegt að taka það. Já, það er svona, það er þetta sem þú átt við, drottinn. Þannig held ég að við lærum meira. En þetta boðskapurinn sem ég langaði til að deila með ykkur í dag. En það eru hérna orð akkurat úr sálmunum líka sem er í 26. sálmi. Og þar segir Davíði akkurat þetta, rannsaka mig drottinn og reyn mig, prófa hug minn og hjarta. Og auðvitað það þetta sem við erum líka að gera alla daga. Beða drottinn að rannsaka okkur og reyna okkur. Og þegar hristir, eins og hún var að tala það er ef maður hristir hérna flíkina eða það sem við þurfum, að þá reynir það á, er þetta allt bara mölétið eða hvað er það? Eða stöndist við þessa raun sem að drottinn kannski lætur okkur gangi í gegnum eða leifur okkur að gangi í gegnum? Erum við sterk og stöðug? En þetta það sem ég langaði að deila með ykkur í daginn.